E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman. Mandi, Chiara, ma ce âstu? Ce muse che tu âs! O soi stufe. No sai cemût fâ par passâ il timp. Daria! Free! Forsit o varès di sigâ di plui. Daria! Free! Chiara! Mandi! Ma ce fasistu li di bessole? Ven a zuiâ cun nô! Biade l'ore! Il rimiedi just par fâ passâ la stufe al è dal sigûr lâ a zuiâ cun Daria e cun Free! Oh, ce biel cjatâus, Daria! No rivavi a fâ passâ il timp in nissune maniere. Fruts, ma ce vêso? Ce? Ancje voaltris sêso stufs e no rivais a fâ passâ il timp? Ben, alore zuait cun nô. Dai! Chiara, cumò tocje a ti. Sielç il zûc che ti plâs di plui. Ben, a mi mi plasarès zuiâ a trîs. Sì. Cu la lavagne e i gessuts. Sêso pronts? Trîs al è un zûc di concentrazion e di abilitât. Si zuie in doi, un cuintri di chel altri. Struture. Suntun sfuei o suntune lavagnute si disegne une gridele componude di cuatri riis che a formin trê colonis. Regulis dal zûc. I zuiadôrs a decidin cuntune conte cui dai doi che al sarà il prin a scomençâ il zûc. A turni, i zuiadôrs a sielzin une cele vueide par inserî il lôr simbul. Par solit, un al dopre un cerclut. E chel altri une crosute, cul lapis o cul ges. Al vinç il zuiadôr che al rive a fâ une rie di trê dai siei simbui in sens orizontâl, verticâl o diagonâl. Intant, chel altri al à di stâ atent a ce che al fâs l'aversari par meti cualchi ostacul al so plan. Tal câs che nissun dai doi al rivi a fâ trê, la partide e finìs in paritât e si 'nt scomence une altre. Cumò, Free, ti tocje a ti di sielzi il zûc che ti plâs tant. Ce âstu dit? Vuelistu zuiâ di platâsi? Benon! Regulis dal zûc. Obietîf dal zûc al è chel di cirî e di cjatâ i amîs che si son platâts. Par definî cui che al à di jessi chel che al sta sot, o ben chel che al cîr, si fâs la conte. Chest ca, cui voi sierâts e il cjâf poiât cuintri il mûr, cuatri. Al conte a vôs alte fin al numar che si vûl. Fin a 10, par esempli. Siet, vot. Finît di contâ, al va a cirî i amîs che, intant che al contave, si son scuindûts e, a man a man che ju cjate, al cor li dal mûr, ven a stâi ae base di partence e, batint lis mans par trê voltis, al dîs: Un, doi, trê par... E al zonte il non dal compagn che al à viodût. Cui che al è stât scuviert par prin al varà tal zîr di dopo di stâ sot lui. Cui che invezit nol è stât cjatât, al à di cori ae base disint: Un, doi, trê par me! E si libere. Cumò mi tocje a mi di sielzi un zûc. Mi plasarès proponi chel di Tache la code al mus. Oh, sì! Lu cognossêso, fruts? No? Zuait cun nô. Tache la code al mus al è un zûc che nol passe mai di mode. Une vore adat pai frutins di ogni etât e si pues fâ in ogni stagjon dal an. Lis regulis a son une vore semplicis. Si picje tal mûr il disen di un mus e a turni un frut bendât al varà di cirî di tacâi la code. Al vinç cui che al rive a posizionâle intal puest just o chel che si svicine di plui. Facil, no mo? Cun cheste pontade, fruts, o volìn fâus capî che zuâ al è une vore impuartant par ducj, par cressi, par disvilupâ la inteligjence, par jessi plui svelts e par jessi plui contents. I zûcs a puedin jessi di diviers gjenars, come par esempli zûcs di moviment. A puedin jessi zûcs in scjate. Zûcs in scuadre. Zûcs di costruzion. Zûcs di abilitât. In grup, di bessoi, doi a doi, cu la bale, cui cerclis, cu lis pipinis e cun tancj altris zûcs. La robe plui biele, però, al è che chescj moments a regalin sodisfazion e plasê, sedi ai grancj, sedi ai piçui. Duncje, no stait mai a pierdi la voie di zuâ. Joi, ce biel chest zûc in scjate, lui mi fâs deventâ mate. Tire, tire il to balon e fâs bufulis di savon. Sedi il grant e sedi il piçul, si drindulin suntun niçul, par fâ fente di svolâ, biel par ducj al è zuâ. Mi plâs tant zuâ cun te, fâ biei zûcs cun ce che al è. Se tu vûs zuâ cui miei, o 'nd ai tancj preziôs e biei. Mi plâs tant zuâ cun te, fâ biei zûcs cun ce che al è. Se tu vûs zuâ cui miei, o 'nd ai tancj preziôs e biei. Biei zûcs di fantasie, o cui cerclis, claps o trie, zûcs in scuadre o di bessoi, zûcs in grup o doi a doi. Ce tant biel a lis pipinis, fûr vistîts e capotinis, cori, ridi opûr saltâ, biel par ducj al è zuâ. Mi plâs tant zuâ cun te, fâ biei zûcs cun ce che al è. Se tu vûs zuâ cui miei, o 'nd ai tancj preziôs e biei. Mi plâs tant zuâ cun te, biei zûcs cun ce che al è. Se tu vûs zuiâ cui miei, o 'nd ai tancj preziôs e biei. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di cjatâ in 10 seconts cuâl simbul che al à fat trîs in cheste imagjin e dulà. Sêso pronts? Alore, vie! Il simbul che al à fat trîs al jere il cerclut. Lu veviso cjatât? Brâfs! Provìn cumò a viodi se o sês atents. Cuâl simbul aial vinçût in cheste partide? O vês altris 5 seconts a disposizion. Cjatât? No. Sigûr, cheste partide no le à vinçude nissun. Veviso induvinât? Brâfs! Volêso scoltâ cun nô un gnûf cjapitul dal Piçul Princip? Sì. Alore, scoltìnlu insiemi. Sichè duncje, il planet numar 7 al fo la Tiere. La Tiere no je un planet come che i altris. E à 111 rês, cence dismenteâ, di sigûr, i rês dai neris. 7000 gjeografs, 900.000 afariscj, 7 milions e mieç di cjochelis, 311 milions di braurôs, tant a dî, pôc sù, pôc jù, 2 miliarts di grancj. Par dâus une idee des misuris de Tiere, us disarai che prin che a inventassin la fuarce eletriche, si scugnive mantignî, fasint la sume dai continents, un esercit di 462.511 lampionârs. Viodût un pôc di lontan, al jere un spetacul. Lis mossis di cheste trupe a jerin ordenadis, come chês di un balet di opare. A scomençavin i lampionârs de Gnove Zelande e de Australie. Po, chei chi, dopo vê impiât i lôr lampions, a lavin a durmî. Alore, intal bal dai lampionârs, e vignive la volte di chei de Cine e de Siberie. Po ancje lôr a discomparivin daûr dai tendons. Alore, ur tocjave ai lampionârs de Russie e des Indiis, po a chei de Afriche e de Europe, po a chei de Americhe di misdì, po a chei de Americhe di miezegnot, e no si imbroiavin mai la volte che ur tocjave. Al jere alc e ce. Dome il lampionâr dal unic lampion dal Polo Nord e il so copari dal Polo Sud a fasevin une vite di siôrs, cence fastidis, a lavoravin dôs voltis ad an. I parons a son jessûts e in cjase al è dome il cjan. A un ciert pont al sune il telefon e il cjan al rispuint: «Bau!» «Cemût, che al scusi?» e domande la persone di chê altre bande de linie. «Bau, bau!» «Pront, che al scusi, no rivi a capîlu.» E chel altri: «O ai dite bau, B come Buri, A come Atimis e U come Udin.» Pierut al conte a di un amì che par invecjâ ben bisugne tignîsi in forme. Sâstu? Mê none a 45 agns e à scomençât a fâsi 5 chilometris a pît ogni dì. Cumò che a 'nd à 88, no savìn dulà che e je rivade. Trê, cuatri, cinc, siet. Un, doi, trê, cuatri, cinc, siet. Maman! Maman! Mandi, Vigji. Ce zornade divertentone, vuê. Jo e Chiara o vin zuiât cun tancj zûcs di fûr, par esempli di trîs, di platâsi o di tache la code al mus. Il zûc al è une vore impuartant pal svilup de inteligjence, dal compuartament o dal caratar dai frutins. Cun di plui, zuiâ al dà sodisfazion e plasê sedi ai grancj e sedi ai piçui, sedi ai oms e sedi aes bestiis. E cuâl isal il to zûc preferît, Vigji? Scometìno che a ti ti plâs une vore zuiâ cu lis balutis, opûr saltâ e cori come une suste, opûr fâ fente di jessi come un leon. Aio induvinât? Sì, sì, o ai capît. A ti ti plâs durmî come un neglîr, ise vere? Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan,